Tervist! Mina olen tõesti Mihkel, sellisest ettevõttest nagu Superhands. Projekti nimi on pikk ja lohisev. Ma pigem ei loegi seda ette, vaid et saate rahulikult siis kuulata ja saate kindlasti väga hea pildi ette, miks me, mida me teeme, miks AI-d kasutasime ja nii edasi. Et ka meie osalesime, nagu eelmine esineja mainis seda Tehnopoli AI arendusmaratoni, ka me olime seal. Ja pigem ma räägingi nagu meie teekonnast, et kuna see oli võrdlemisi uus kogemus, et mis me õppisime, kuidas see protsess käis, mida avastasime, kuidas edasi, mida arvesse võtta. Aga kokkuvõttes ma kindlasti pigem soovitan selle läbi teha. See on väga hea, selline, võibolla ongi esimene linnuke pääsuke AI maastikul toimetamiseks. Aga meie projektis olid meie koos kaasas ka TD Tehnokeskus, kes on meil väga tugev partner igapäevase toimetamise juures ka. Ja kuna nemad on siis kuuluvad majanduse kommunikatsiooni ministeeriumi omandusse, siis võibolla riik saab jälle ühe sükse krati linnukes endale kirja. Et äkki boonus sees. Ja nüüd just selle tehisintellekti poolt oli liinest meil abiks. Nii, kas liikib edasi ka. Usun, et eestlastele päris tuttav pilt. Loodetavasti keegi ei ole selles bussis olnud parasjagu just, aga pilt on kindlasti tuttav. Võibolla veel tuttavam pilt on sükke olukord. Talvel, talv tuleb alati ootamatult muidugi. Talv kestab Eestis umbes 6 kuud ja enamik aega selles pole libe ka. Ja siis järsku üks hommik tagumik maas. Seda vigastad ennast, haige või on autoõnnetused. Suur valu, probleem võib isegi viia nagu päris drastilise tagajärgedeni. Kui ma seda AI-projekti esitlesin selles Tehnopoli arendusmaratoni jaoks, siis Ott Velsberg oli žüriis ja küsis veel ka, et noh, mitu inimest saab libeduse tõttu aastas viga ja kui palju me suudame inimelusid päästa. Ma osan selle kohta see, et kui ma mainida vastust, võibolla sellepärast me saime vähem raha ka, kui me küsisime, aga riigil on väga hästi teada, kui palju iga inimene maksab või kui ta on, mis tema väärtus on. Et ma vaatasin selle pärast hiljem järgi, et aastal 2021 hukkus libedusega seotud õnnetuste tõttu 6 inimest Eestis. See aasta lõikes varieerub, pigem on ta läinud, trend on positiivne, et surmasid on vähem, aga vigastatuid oli 194. See on siis nagu dokumenteeritud andmed, see, et kui keegi saab haiget, ta kuskil sellest ei raporteeri või tal jalg on nagu lonkav järgmise 3 kuud, aga arstile ei lähe või kindlustuselt raha ei küsi, siis tõenäoliselt ei jõua statistikasse ka. Ehk et tegelikult probleem on päris suur ja kui ma rääkisin ka meie sõprade ja partneritega TD Tehnokeskusest, et kui palju on seda võimalik nagu ütleme, õigete otsuste, parema teehoolde ja õige info etteandmisel inimestele seda olukorda vähendada, siis tõenäoliselt kuni 80-90%. Seda kindlasti teinud meie, Eestis on teised ettevõtted, näiteks ka see sama FIMA aitab seda lahendada, kes täna oli siin rääkimas, aga probleem on tõsine. Ja ma ütlen, et see on ennetatav. Miks see täna ei ole siis ennetatav veel või kuidas me oleme jõudnud siiani, on see, et meil puuduvad andmed õiget otsuste tegemiseks. Kus peab, mis hetkel tegema libeduse tõrjet? Noh, puudusid andmed. Et kui on näiteks sa vaatad ilma ennustus Tallinna kohta, siis sulle näitab Harku ilmajaama, mis on kuskil mäe otsas. See üldse ei ole sama ilm või sama libedus, mis on näiteks Nõmme mäel või Kesklinnas või Lasnamäel. Ehk et sul see konkreetse asukoha info on puudulik ja sa ei võta arvesse kohalike olusid, niiskus, sademeid, varje. Ja kui tehakse teehooled ka, siis pigem kas reageeritakse üle või pannakse nagu üksse kalendri järgi, et ma tean, et ma pean panema nii palju, noh, nii mitu korda nädalas soola, vist läheb külmaks ka, ma panen selle soola sinna ära. Ja kui me vaatasime siis nagu eelmise talve andmeid Tallinna baasilt, siis ütleme selline tunnetuse järgi, lõpuni seda valideerida saanud, umbes oli nii, et 5 korrast 4, kui pandi soola teele, siis selle soolal ei olnud mingit mõtet. Ehk ta ei reageerinud seal, ta ei hakkanud seda nagu jääd nagu sulatama või eemaldama, vaid ta lihtsalt pandi sool maha, sest et ta peab panema, sest et teenuse pakkuja tahab pakkuda head teenust, et ta ei saaks trahvi või et autod ei satuks õnnetusse. Eelmise aasta talveks nagu Talli hoolduse peale varuti Tallinnas umbes 1 000 000 euro jagu soola. Ja sellest siis 800 000 eurot pannakse maha niisama, mis jääbki sinna loodusesse. Et ta lihtsalt vestakse vihmaga või sõidukite poolt siin ümbritsevasse loodusse, ta jääb pinnasesse. Et tegelikult see probleem on päris tõsine. Kaudsem ja tegelikult olulisem point on muidugi see loodussääst. Aga on nagu palju triviaalsem või isegi rahaliselt mõõdetavam suuruse summa. Kahjuks seda säästu, kui me selle nagu õigest ära lahendame, see kohe automaatselt ei teki mu kontole. Aga võibolla on seal ikkagi võimalik, et kuidagi ärimudelid seal ümber ehitada.
Ja miks siis see veel üldse nagu see teema on nagu oluline veel lisaks sellele, et tundub, et on pointi, inimesed kukkuvad, saavad viga, üles oletamine toimub, ehk et kõik need kulud kasvavad. Teehooldekulud, kütused, sool ise, selle aasta soola hind oli kohati isegi 3 korda kallim kui eelmise talvel. Ka regulatiivsed nõuded tulevad järgi sellele, et Põhjamaades on see nagu teehooldus võib olema põhimõtteliselt andmete põhiselt tagatud. Mitte see, et sa pead tagama teenuse ja sa reageerid üle, vaid see, et sa teed õigel ajal õigeotsuse. Ja muidugi see kõik see soola ja CO2 vähendamine ka, et siis sõidukid, hooldesõidukid pead vähem sõitma, vähem õnnetusi tekib, see kõik on nagu kaudse mõju ka. Aga miks siis nagu tehisintellekt? Miks me selle peale hakkasime mõtlema? Et tegelikult ütleme, nagu ilma ennustuse valdkonnas kasutatakse tehisintellekti väga palju. Just sul on andmed on olemas ja selle pealt seda mudelite genereerimine ennustus. Aga kuhu me mis me pidime tegema, on tuua ära sealt konkreetse koha pealt andmed, kas seal on sool, kas seal on sinna vaja soola, kas seal läheb libedaks. Konkreetne koht kuskil linnas, näiteks Tallinnas. Ja selle suuna pealt, nagu antud valdkonnas, ehk siis nagu ilma ennustus põhimõtteliselt, nende toorete andmete või alusandmete peal AI kasutamine on pigem selline nagu no-no. Sest nad teevad väga häid, neil on igast tippmasinate poolt timmitud andmemudelid, aga eeldus on see, et need sisendandmed on hästi kvaliteetsed. Ja kui me hakkame kuidagi seda tehisintellekti poolt andma mingid andmed neil ette, see mudelisse, et äkki läheb katki, pigem oli selline natukene skepsis, kas see AI üldse suudab see midagi meile pakkuda. Aga me otsustasime sellega edasi minna. Selle jaoks on paar põhjust. Me tegelikult oleme, me ei ole niisama istunud. See on konkreetne pilt on Tallinnast. See on infosüsteem nimega TIC-City ehk tic.ein.ee. See on teede tehnokeskuse süsteem ja kõik need rohelised punkte, mis sa näed Tallinnas, on need siis need Superhandsi poolt välja töötatud ilmajaamad ja teeandurid. Iga punkti juures on selline pisike jaam, juhtum vaba, räägib süsteemiga ja ta tee sees on pisike selline väike kapsel. See mõõdab siis täna või mõõtis varasemalt teetemperatuuri ja teeniiskust ja me suutsime, kuna need jaamad on nii kompaktsed, ja suudab nii palju infot nagu teha ja nende paigaldus on lihtne, siis me suutsime tekitada sellised võrgustikud. Tallinn on selle kaetud, Tartu, Rakvere, Pärnu, Viljandi, Kuressaare, nüüd see aasta lisandus, Keila, et Ida-Virumaal tuleb päris mitte omavalitsust. Et neil sellised andmeid meil tuleb, aga meil sellest suuremast õnnest oli puudu see, et saaks veel täpsem ennustuse teha, et kas läheb libedaks tee või mitte, oli puudu soola info. Ja me oleme mõelnud seda ka varem lahendada juba, et kuidas seda oleks võimalik teha, kui me võtaksime, üritaksime samasugust võrgustikku Eestis umbes 100 mõõtepunkti, et pakkuda nagu päriselt asukoha põhist teenust, et selle võrgustiku ehitamine traditsioonilise lahenduse, kus võtame mingit valmis arendatud soolaanduri, mis käib tee sisse, siis selle andurite ostmine pluss paigaldus 100 koha peale oleks umbes 1 000 000 euro projekt. Ja kui me suudame selle olemasoleva võrgustiku peal, mis meil juba on paigas, andmed tulevad ja selle tehisintellektiga selle võimekus juurde panna, siis meil on umbes 10-kordne sääst. Muidugi on ka vahepealsed variante, kuna me oleme sellised vidinate vennad Superhandsis, me teeme igas seadmeid ägedeid asju, siis on ka võimalik nagu ise hakata arendama veel kompaktne, umbes samasugune soolaandur ka või seda sama edasi arendada. Aga probleemiks on aeg. Ehk me arendaksime seda ausalt öeldes umbes 2 aastat, me peame seda päriselt valideerima mingites õigetes keskkondades, juhtuvad mingid tõrked või bugid ja veel tahame seda tootmistama hakata. Ja seda kulu oleks umbes selle 2 tulba vahel, aga me kulutame 2 aastat selle peale. Selle asemel, et hakata juba olemasolevat andmete pealt senistele klientidele pakkuma väärtust. Ja muidugi meie jaoks väga oluline ongi see skaleeritavus. Et me ei peaks hakkama siis nagu neid riistvara kulu tõstma, et me saame võimalikult lihtsa komplektiga maailma valutada. Ja me mõtlesime välja selle arendusmaratoni jooksul ja konsulteerisime selle Leanestiga, et selline tehniline lahendus tehisintellektiga, siis võtame kõik andmed sisse, mis meil tuleb ilmajaamadest, anduritest ja ka hooldesõidukitest ja see peaks olema tehtav. Vaatasime natuke ajaloolised andmeid ka ja oli väga lubav. Ja siis jõudsime ka ajalooliste andmete juurde. Me olime väga kindlad selles, et meil on juba süsteemid on mõnel puhul 1,5–2 aastat jooksnud, kuidagi tulevad seesõidukite info ka, kõik on kuskil süsteemides. Väga suur probleem oli. Et kõik on erineval kujul, erinevad süsteemides, et ei ole tegelikult üksteisega õigesti võrreldavad, ehk et me pidime hakkama lõpuks ikkagi seda uut andmestikku looma. Et jälle mingi õppimise koht ei saa olla nagu väga kindel, et see, kuidas täna asju kogud, kas see on päriselt kasutatav. Aga kuidas me siis seda andmeid hakkasime koguma? Me ütleme, et meie sõbrad teede tehnokeskusest oskavad väga hästi ilma ennustada ette.
kuni kaks päeva, päris täpselt panevad, aga me ei oska ilma kontrollida veel. Aga meil oli samamoodi nagu Alpal oli, et septembris kuni detsembrini pidime projekti ära tegema, aga millal läheb libedaks, et me saaksime piisavalt palju andmepunkte, ei saa kontrollida, äkki ei tule üldse, mis siis juhtub. Jälle projekt failis, tore, õppisime, kulutasime raha ära, aga me hakkasime siis laboris tegema simulatsioone. Ja jälle see oli selline, pigem meil on õppimise koht, et sellises valdkonnas tavaliselt tehakse neid nagu, peaaegu nagu teadust, et kõik asjad peavad olema väga kontrollitud. Et kui keegi teeb sama katset kuskil Rootsis või Saksamaal, peab saama täpselt samad tulemused. Aga kui me tahame simuleerida nagu välikeskkonda, ehk et õues libeduse minekut, need erinevaid kombinatsioone, olukord on erinevaid. Ehk et meil nagu inseneritel või senistel, kes selles valdkonnas on toimetanud spetsialistidel, oli selline natuke tõrge, et nad peavad laskma nagu tekkida selliseksel nagu varieeruvusel. Et see oli väga oluline, et me oleksime võimalikult sarnased välitingimustele. Aga jälle see oli selline inseneri ülesanne lahendus, et ei ole nii, et AI tuleb ja kõik on nüüd töötud, et lihtsalt lahendab kõik ise ära. Inseneri tööd oli ikkagi väga palju. Lõime spets nagu mini kliimakambrid, simuleerisime, et kuidas tekib härmatise jää seal tee peal, kogusime andmeid, referentse ja paigaldasime mõned täiendavad jaamad Tallinnasse. See konkreetne vasakpilt on sütistel vist, jah. Ja siis me paigaldasime Tallinna ringteele või Tallinnast väljapoole maanteedel, kus on nagu päriselt soolaandurid olemas, panime sinna hunniku andurid meie poolt juurde, et võrreldagi, et mis kaks andurit näitavad. Ja see kõik oli sisend siis sellele andmemudeli arenduseks. Ehk et ikkagi inseneri tööd on vaja ja seda nagu see lõppe lihtsalt AI tulekul. Ja kuidas me täna siis, kuhu me jõudsime, on see, et see on ülevaade meie süsteemist, nagu põhimõttes tooretest andmetest, ja see roosa kriib seal graafiku peal, see on siis nagu AI või närvivõrkudel baseeruva mudeli tagaside meile. Iga ütleme, see on 5 või 10 minuti kohta, mille teie andur midagi mõõdab, ütleb, et mis tõenäosuseks sinna päriselt sool pandi. Ja seda infot on võimalik hakata kasutama selleks, et ennustada, kas seal läheb libedaks, millal, kas sinna on soole juurde vaja või mitte. Aga nüüd selline õppimiste koht, võib-olla kõige olulisem koht. Ma ütlesin ka, et see oli meile päris palju ikkagi õppimise projekt. AI-ga on tegeletud mingil määral, aga hoopis teise nurgalt. Et see muu inseneriteaduse roll ei kao ära, aga me saame teha ikkagi nagu olulisemaid asju. Selle asemel, et 2 aastat arendada seda andurit, me toetame seda AI-mudeli genereerimist. Ja see labori katsete eest erinevus, et pigem oligi, et mingites valdkondades insenerid peavad natukene oma mugavustsioonist või senisest toimetamisest tulema välja eemale. Ja kolmas on kõige olulisem, me nägime ära, et see tehisintellekt on suuteline meie küsimustel vastuseid andma. Ja see, mis me alguses nagu näitasime, et 100 000 versus miljon projekt, AI tegi selle ära. Et see on meie jaoks metsik nagu võit, ei olnud lihtne. Sellega peab muidugi edasi töötama, et see andmed meil tulevad, aga me veel valideerime ära, et kas kõikides oludes ta ikkagi arvestab seda õigesti, anname talle andmeid veel täiendavalt juurde, selle talve pealt ka, aga me oleme väga pigem nagu positiivselt meelestatud. Ja töö muidugi lõppe, et nüüd seal teede tehnoloogilises süsteemis on see ennustus on olemas, et 2 päeva ette sa näed ära, mis on tee seis, kas ta on libe või mitte, aga muidugi on vaja töötada ka selle nimel, et tee hooldajad päriselt hakkas ka kasutama seda infot. Ja selle jaoks on ka võib-olla ka tehisintellekti abil võimalik pakkuda tööriistu, et mis trajektuuri võtta, millal, kuidas optimeerida masinaparki, kas neil on piisavalt palju inimesi ressursse. Et võimalusi on kõvasti. Mul oli pigem kõva õppimine, aga hea positiivne kogemus ka. Ja soovitan. Ja nüüd on äkki küsimused. Suur tänu. On küsimusi. Mida lisaks juba loodud tehnoloogilisele lahendusele oleks mõistlik veel juurde luua terviklikuks libeduse tõrje lahenduseks, on üks küsimus. Natuke juba mainisin ka, et see sama, et anda nagu tööriistad ette hooldajatele. Et muidu on see, et me näitame, et jah, kui sa lähed logid sinna sisse, vaatad graafikult oma need punktid üle, saad ise planeerida tööd, aga see on pigem veel selline nagu vanamoodi toimetamine, et pigem anda õiget tööriistad ette, et automatiseerida seda tööd. Tulevikus kindlasti on ka teehooldusvõidukid on võib-olla ise sõitvad masinad, et ei pea enam inimene käima ja mõtlema välja marsruuti, vaid seda tööd automaatselt vennetavalt. Kuidas te näete asjade interneti küberturvalisuse teemat? Väga äge teema, ma võin sellest rääkida terve teise konverentsi, aga lihtsalt ma räägin võib-olla üksegi natuke klatsi, fun facti ka. Need samad ilmajaamad, me alustasime aastal 2018 ja siin on üks sidemoodul sees.
tootja nimi on Quectel, ei ole Huawei ega midagi. Ja meil esimene rakendus oli pigem põllumajanduses. Ja me, kuna see asja peab olema hästi autonoomne, energiasäästlik, siis me monitoorime energiatarvet hästi detailselt pika aja jooksul. Ja me vaatasime, et iga tund käib mingi nagu piik, kuhugi saadetakse energiatarbest üks hüpe, et kuhugi saadetakse andmeid. Uurisime Elisa Telia käest, kas nemad äkki võrgus toimetavad midagi, vaatasime enda koodi üle, kõik ütlevad, et ei tohiks midagi toimuda ja küsime side mooduli käest, tootja käest, kes on Quectel, küsime, et kuule, äkki oskate seletada, mis seal toimub. Sest, aah jah, by the way, me iga tund saadame infopaketi Huaweisse. Mida nad saadavad, nad ei öelnud meile, kuidas seda kinni panna. Nad alguses ei tahtnud meile öelda, sest üheski dokument seda kirjas ei olnud. Ja siis, kui me rääksime... Aga selle pärast siis neid Huawei asju ei kasutata tegelikult? Ja, ja. Et see ei ole nagu päris nagu puusalt tõetud, et meil oli nagu päris praktiline kogemus selle kahti ka. Okay. Ja kui pinnisime selle käsu välja, kuidas see kinni panna, siis nägimegi, et kui enne ilmajama eluiga oli 3 aastat taku pealt, panime selle spioonilingi kinni, oli 10 aastat. Ja kui me oleme nende lahendustega läinudki välismaale, siis nüüd me nagu läheme kõik küberturbe testidest läbi, näiteks Lätis Telekom, LMT, ta küsis meie käest kohe, kuidas te selle spioonilingi kinni panite. Rääksime mu loo ära, siis nad ütlesid, thanks, me ei teadnud, kuidas seda kinni panna, me teadsime, mis seal on. Ja et on ägedad kogemus, aga pigem sellest võib pikemalt eraldi rääkida. Aga küberturve on teema, et see ei ole nagu õhust võetud mingi. No kui see vidin sul laua peal on, siis tuleb vastata ka sellele küsimusele, mis publikul oli, et miks ta sellise kujuga on. Kumb neist? See suurem. Suurem. Tegelikult need ribid asjad on selle jaoks, et ta näitaks õigest õhutemperatuuri õhuniiskust. See on eriti oluline just päikesepaisteliste ilmade puhul. Ja miks nad alati ilmad on valged või nagu väga heled on selle pealt, et ta peegeldaks valgust eemale. Et päikese käest ta ei soojeneks ise ülesse andur siin, et ta hakkaks näitama vale nagu näitu. Libeduse olukorras 0 kraadi ümber pigem ei ole häda sellest, aga just suvel. Et ei ole niisama välja mõeldud. Aga võite pärast näppida, katsuda, uurida lähemalt. Suur aitäh sulle! Tää.